Am Fuße des Turms befindet sich die Marienkirche, die zweitälteste Pfarrkirche Berlins aus dem Jahre 1308. On the right side, you have a good view of the TV tower at Alexanderplatz. It's the highest building in the city and was opened in 1970. At 368 meters or 1,207 feet, it is the second highest radio tower in Europe. The highest radio tower is located in Moscow and is 412 meters or 1,351 feet high. There's a restaurant called the Telekaffee up in the TV tower at a height of 207 meters or 679 feet. The elevator brings you up to a height of 204 meters within 36 seconds. At the bottom of the tower is St. Mary's Church, the second oldest parish church in Berlin, dating back to 1308. Aquarium der Welt. Der Zylinder ist 14 Meter hoch und fast 1 Million Liter Wasser und man kann mit einem Fahrstuhl hindurchfahren und ca. 1500 Tropifische bestaunen. The Dome Aquare has been on the right bank since 2005. The building is home to a variety of shops, offices, and apartments, as well as the ahead of us you see a golden dome. This is the new synagogue at Oranienburger Straße. On the right side, you see Montbijou Park. There has been a small outdoor swimming pool there since the 1960s. Schmeckt oder? Museum der Geschichte der Deutschen. We're passing by the Albrecht neighborhood at Schiffbauer Damm on the right side. Here you find a number of restaurants close together, such as the famous Ständige Vertretung, Brokers Bierbörse, Rheinterrassen, and Ganymed. On the left side, in front of the Friedrichstraße train station, you see a glass house. This is the so-called Palace of Tears. In GDR times, this was a customs clearance hall at the border crossing point of the Friedrichstraße train station. The name Palace of Tears comes from the tearful farewells. Now it's home to the Museum of the History of German Division. Auf der linken Seite sehen Sie ein historisches Gebäude, das man mit einem Glasvorbau und einem weiteren Anbau erweitert hat. On the left side, we see the ARD Capital City Studio. The ARD, one of Germany's public broadcasters, has been situated here on the River Spree since 1998. This whole part of the Spree we're traveling along here, starting from Friedrichstraße, was a border area between East and West Germany until 1989. Er wurde 1894 nach Plänen von Paul Wallot errichtet. Im Ersten und Zweiten Weltkrieg wurde er stark zerstört und wurde in den 60er Jahren wieder aufgebaut. Die begehbare Glaskuppel, von den Berlinern liebevoll Denkbeule genannt, wurde erst 1999 errichtet. Seitdem ist der Reichstag auch offiziell Sitz des Deutschen Bundestages. In front of us, we now see the Reichstag. It was built in 1894 according to plans by Paul Wallot. During the First and Second World Wars, it was heavily destroyed and was then rebuilt in the 1960s. The accessible glass dome was not added until 1999. 38 Meter. Die Gebäude um den Reichstag, das Paul-Löbe-Haus, das Marie-Elisabeth-Lüders-Haus und das dahinterliegende Kanzleramt, sind in einer Linie angeordnet und ergeben zusammen das sogenannte Band des Bundes. The viewing platform in the glass dome is approximately 40 meters or 130 feet tall and has a diameter of 38 meters or 1. Eine Wohnung für den jeweiligen Kanzler oder Kanzlerin.
The Chancellery is on the left. It was ready for occupancy in 2001 after a construction period of only 4 years. Axel Schultes, the architect of the Chancellery, designed a very open building here and has the nickname the Washington of the Seas. Auch Goldhälse genannt. Sie wurde als Symbol für 3 siegreiche Kriege der preußischen Armee im Jahr 1873 eingeweiht. In 50 Metern Höhe befindet sich eine Aussichtsplattform, die man über 285 Stufen hat. In front of you, you can also see another Berlin attraction, the 67-meter or 2. Der Wohngebäudekomplex, der sich hier entlang der Spree windet, die sogenannte Abgeordnetenkammer, anfänglich Präsident. On the left side, you will now see the Bellevue Castle up close. It was designed as a summer residence and has served the sitting German federal president since 1994. Der Spreebogen und das Gebäude mit den 2 Türmen ist der ehemalige Sitz des Bundesinnenministeriums. Dort arbeiteten fast 1000 Mitarbeiter. Außerdem befinden sich dort Ladenpassagen, Hotels, sind neu entstanden und der ehemaligen. Ich brauche noch Wein. Nein, trinkst jetzt kein Wein. War wieder betrunken. Oh. Bốn rồi được. Gì? Rest. นกเป็ดน้ำเยอะแยะเลยค่ะฮะ Enter ดูนกเป็ดน้ำว่ายค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมตัวเล็กนิดเดียวนู่นตอนนี้ได้ย้ายมานั่งข้างล่างเลยค่ะ ข้างบนหนาวอยู่ไม่ได้เลยค่ะลมก็แรงค่ะเจอ So it's cleaned by hand. Vor uns sehen Sie die Moltke-Brücke, eine der prunkvollsten Brücken Berlins. Berlin hatte ehemals über 1000. There's only 960 bridges, but that's still twice as many as in Venice. In the middle of the bridge, you see the image of the Chief of General Staff, Helmut von Moltke, a great Prussian commander for whom the bridge is named. And as for the symbols on the left and right of him,
we see the Prussian eagle, which stands for boldness, and the owl as an artifice of war. Gebäude mit dem Steg über die Spreeufer verbunden sind. Das rechte Gebäude ist das Paul-Löbe-Haus, sozusagen die Bundesarbeitsstube, wo sich die Abgeordnetenbüros wie auch die 23 Bundestagsausschüsse befinden. Aufgrund des Standortes wurde das Marie-Elisabeth-Lüders-Haus auch zur offiziellen Gedenkstätte im Regierungsviertel. Sie sehen im Erdgeschoss das Mauermahnmal und einige Reste der Berliner Mauer. A look ahead to the so-called Federal Ribbon. The urban planning is supposed to symbolize the reunification of Germany and Berlin, since the buildings are connected to the footbridge via the banks of the Spree. The building on the right, the Paul-Löbe building, is the place of work for members of parliament, as well as for the 23 Bundestag committees. Due to its location, the Marie-Elisabeth Mauerverlauf. Das historische Gebäude rechter Hand ist das Reichstagspräsidentenpalais, Sitz der Deutschen Parlamentarischen Gesellschaft. Daran anschließend das Jakob-Kaiser-Haus. Dort befinden sich seit 2007 die Parlaments- und Abgeordnetenverwaltung des Deutschen Bundestages und die Fraktionen mit ihren Büros. On the right side of the staff of the German Bundestag and the offices of the parliamentary groups have been located since 2007. Kommst du langsam? Kommst du langsam?